Wi e bari odo, fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kriyeye bari odo, yobo fa u de. Wi e bari odo, fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kriyeye bari odo, yobo fa u de. Wi e bari odo, fa u de, wi e bari odo, fa u tan kba. Kondre, wi e bari odo, yobo fa u de. Wi e bari odo, fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kondre, wi e bari odo, yobo fa u de. Wi e bari odo, fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kondre, wi e bari odo, yobo fa u de. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we, goron no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, no meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma. A no mi dada e. Te yu e suku mi. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Anga ala lespeki, anga sakafasi, èn mi e bari odi gi unu alamala san de a lontu san kon arki a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, Obiaman Gino Viant, Kantasi Obia, Mopo fu Para, Komiti Kauna, Ene na Titi. Mensen, odi, odi, lespeki grani, tide na 25 augustus 2024, tide na sonde, mensen. Goeiedag, goedenavond, goeiemiddag, ala sma pe u de, lespeki grani nanga sakafasi. Mi e taki un grantangi di un kon teki tide fesi a telefisi, a radio, a telefon, fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Lespeki, lespeki, lespeki na mama Fobia, mensen. Lespeki. Mi mus luku wan sani snel, even snel, moet ik wat gaan kijken. Ya, lespeki, tide wi o taki abra den konfo na ini a busi. Mensen, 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 mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen. San prodo èn san verjaar tide. Èn den wan san abi sikiwan na oso, èn na ati-oso, un kon betre es'esi èn kon fesi un lobiwan baka, na mi lobiwan. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer allemaal van hier, mensen, odi, odi. Èn mi e bari den sma dape na Para, odi dape, mi moeder dape, kwik, tapu kilometer 38, anga Rolino Fident. Anga den alamala dape, ala famiri, ala sisa, brada, un alamala dape tu, mi e bari un wan bigi odi dape na ini Sranan, na Para, Kometi, Kawna, Kometi, ala presi. Sipaliwini, Drietabbetje, Langa Tyapa, Boven Brokopondo, Guyaba kondre, ala den presi mi e bari den sma wan bigi odi pe un mag de anga ala lespeki nanga saka fasi. Èn den sma dape na dape tapu pasi dape go miti un mopo tapu, a no kere de a Para pasi, kon miti Javaweg, kon miti te a Lelydorp, bari odi dape gi unu, kon miti te na Pont Buiten van Kallenweg, Livornosteeg, Latour pasi, Ebrahimsegen, abra broki dape, ala den presi dape, èn bere san Paramaribo, groet ik iedereen, mensen. Goeiedag, goeiedag. En ik groet iedereen daar zo naar Frans-Guyana. Rinaldo, Daniel, Celine, Veroniki, odi, odi. Èn den sma dape na Tata Kondre, odi, odi dape pe un mag de dape na ini Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Arnhem, Zwolle, Utrecht, Lelystad, Hilversum, ala den presi dape, Bijlmer dape, mi e bari un wan bigi odi. Èn wan presi san mi fergiti, pe Karoneta, mi fergiti baka, odi, odi, mensen. Èn die mensen daar zo in België, Orlando dape, odi, odi, lespeki, brada, lespeki. Anga saka fasi, èn iedereen daar zo, dan mi no kari dape, odi, odi. Kathleen en Patrick, odi, odi, èn mi e bari ini Tata Kondre direct. Odi, odi gi Ricardo Gili, ala sma dape, ala sma dape, dape go tan Frankrijk. Wels dape. Bayo, odi, odi, lespeki nanga saka fasi, mensen. Groeten, groeten vanuit hier zo in New Jersey, de studio van niemand anders dan Guido Veen. Odi, odi, lespeki nanga saka fasi, mensen. Lespeki nanga grani nanga saka fasi. Mensen, in de afgelopen dagen was ik een beetje moe. Moe, heel moe. Dati mi ben bari sma, mi ben piki sma, mensen, ik was gewoon uitgeput. Allee, uitgeput. Wan sani ben kon sabi. Ma Gili ben taki a tori disi. Son leisi mi e lasi, dan mi no e dringi genoeg watra. Èn dan yu sabi te yu no e dringi genoeg watra, e gi ede ati, yu sabi toch. E gi ede ati en alle soorten dingen gebeuren met je, mensen. Nou mensen, un no fergiti un dringi watra. Mi ben dringi watra, ma watra no ben sari. Dan mi go na mi oogdokter. Want mi ai ben bigin, èn mi no ben sribi nofo tu. Èn mi ai ben bigin tigri tigri mi pikin, dan mi go na oogdokter. Oogdokter taigi mi, a oogdokter taigi mi taki, maar a wan dame, echt een gezellige dame, echt, a no wan dame man, a wan vrouw. Want a vrouw mus abi kande wan 70 jaar kaba, 76 kande. A sma taki o, mi taigi a sma, a sma taki e dringi watra. Mi taki a e dringi. A sma taki no, yu dringi moro watra, luku a sikiifi. Mi taki winsi, mi taki winsi no bigi. A taki ya man, yu sikin bigi. Yu ferstan? Yu dringi moro watra. Yu ferstan? Èn dati a taki dati na a problem san a e psa nanga mi. Èn daarom mensen, mi de achter nanga wan lo piki san mi mus piki gi unu. Maar hopelijk a wiki disi san e kon, altijd mi e taki a wiki san e kon toch, mi e fadon ini wan achterstand. Maar a wiki san e kon disi, mi denki o de moro bun. Èn mi e firi bun baka, want mi e sribi, mi e rust goed uit. Wel, ma wan sma, mi na wan neti sma eigenlijk, mensen. Ik ben een avondpersoon. Mi lobi tan lati a neti, èn mi no kan tan lati a neti te mi opo mamanten fruku go wroko, mensen. Dati na a sani, mensen. Maar mensen, odi, odi, odi. Genoeg gepraat over mij, mensen. Maar mensen, odi, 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 odi. Brada sisa, lobi, switi. Yu sabi san toch, brada sisa. Efu yu sabi skin toch, sonten, sonten, dan yu sabi sonten, sonten san e psa. Want di mi go na watra toch, dan mi taki baka over mi even. Ma dan mi go denki taki, ei, wakti, yu no dringi watra so, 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 so. Yu e dringi watra, ma yu e dringi watra so, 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 so. Yu ferstan? Èn yu e si ini yusrefi taki wan change e kon, èn a change san mi si e kon, taki no, wan sani no de bun nanga mi, yu ferstan? Èn daarom a sani bun toch, brada sisa, te yu sabi yusrefi. Te yu sabi yu buba, anga yu sabi yu konfo, dan èn yu e bribi ini yusrefi èn tapu a nana tata. Want a sani de, bribi, bribi na moro bigi sani, omdat san, brada sisa, efu yu no e bribi toch, want son sma de bribi afu èn den libi afu. Yu no kan du dati. Yu mus bribi 100%. Sonten a tranga, ma sonten yu mus bribi, yu mus tan bribi, yu mus tan moro a bribi, omdat na a bribi o lusu yu. A bribi o meki yu kon tranga nanga yusrefi, o meki yu kon sabi suma na yu. Omdat san ede, brada sisa, yu leki wan libisama toch, èn tapu a grontapu disi èn anga den libisma, ala sortu dyugudyugu de. Ala sortu, ala ten, ala ten dyugudyugu de. Luku famiri. Son famiri a man switi. A man de lekker. Even dingen zetten, oh, a man switi gevaarlijk. Ma son famiri, mensen, na soso mama probleem. Luku verleden mi luku tapu YouTube, hè. DVTV. Neef anga omu, brada nanga brada e feti. Fu san? Mensen, yu abi tu sani san den man sabi, kon denki, na tu sani den man e feti tapu a grontapu. Manengre lobi e du en. Efu a no fu gron, toch? Èn bibasi, èn ini a geloof, sortu geloof. Yu sabi toch? Efu yu na Hindu, Muslim, Christianity, konfosma, no wan fu unu o taki tegen un alamala. Ma a bigi sani de san wi alamala, èn un alamala sabi a sani disi. Toch? Èn wi alamala e geloof ini a nana tata, ma wi alamala e kari en tra fasi. Yu abi feifi, yu abi bijna 20 nen san den man e kari a nana tata. Yu ferstan? Èn dape na a sma wani taki den sani na moro bun sani. San den bribi ini en na moro bun sani. Yu sani no bun. Èn efu mi man mi e kosi of mi no e bemui nanga yu srefsrefi. Want yu abi furu sma san e go a kerki. Efu yu a no kerkisma, den no wani bemui nanga yu. Srefsrefi. Yu kan de den brada, den sisa, den mma, den p'pa, den no wani bemui nanga yu. Na so manipulasi den abi ini den, ma a sani dati toch, brada sisa. Son leisi sma abi furu sani na den tapu problema. Furu problema. Èn na a sani dati e hari den go ini a kerki. Omdat san ede, den waka, den waka, den no man feni. Yu ferstan? Na de ene tak, na de andere tak. Èn dape a sani e kon toch. Yu kan waka, yu kan waka, waka, ma yu mus tan bribi taki na nana tata de. Yu mus tan bribi taki yu abi konfo san e waka yu anga yu, e begeleid yu. Ma libisma e geven op snel. Èn libisma toch, brada sisa, yu sabi san na sani fu libisma tu. Son libisma wani sani psa esesi, esesi. A no psa. Sonten a man, ma no altijd. Yu ferstan? Omdat yu sabi san sma wani sani esesi. Omdat sma si sani fu trawan, dan den wani dati mus psa anga den tu. Ma a no kan, a no, luku no. Yu kan de nyan sowtu fisi, ma yu sisa e nyan sowtu fisi. Dan yu no mag atibron tapu yu sisa. Bikasi yu sisa pasi nanga yu pasi a na wan. Dan yu no kan go taki, ei, san mi sisa e nyan sowtu fisi, mi no man nyan sowtu fisi. No, èn dati na a problema. Fluku famiri, toch. Mi o go even tapu famiri. Famiri. Altijd famiri de. Èn yu mus luku wan sani, a famiri na wan bigi famiri. A famiri bigi, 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 bigi. Efu un luku toch, mi e taki, kon taki even abra den Afrikan, brada nanga sisa. Toch? Efu den go luku na history of go check den DNA, toch? Dan yu kan luku den alamala na wan famiri, wan famiri, wan famiri, wan famiri. Ma toch yu abi den feti anga densrefi. Èn van de dag anga dag, dan yu e si taki, brada nanga sisa, ala sma wani tron basi. Ala sma wani du disi, ma brada nanga sisa, Nana Tata toch abi wan sani toch, taki na omen sma so a kan meki tron obiasama. Ma wi alamala sabi, wi alamala obia, bikasi Nana Tata no taki, ei, mi o gi feifi sma obia taki a de kan du ala sani. Ma fa a de anga den konfo, Nana taki no. Ala den konfo mus abi sabi, bikasi den sabi dati mus tyari a skin disi nanga yorka fu libi te a buba disi no de moro. Yu ferstan? Nana Tata poti ala sani, èn un sabi toch, brada sisa, yu abi a sani de so taki konfo ben de bifo libisama. Yu ferstan? Konfo ben de bifo libisma, libisma kon later. Èn tide fu a dei ala sma wani sabi fa libisma e meki. Ala, luku a sani toch, brada sisa. A sani moeilijk sonten, sonten fu sabi ala sani. Èn yu noiti o sabi ala sani. Sonten yu o prakseri, ei, mi sabi mi frow, mi sabi mi man. A no tru. Yu no sabi en. Yu sabi kande tyun so nomo. Ala dei yu e leri sabi yu frow, yu man. Ala dei yu e leri sabi suma na yu tu. Yu ferstan, brada sisa? Dan leki yu go a busi toch. Un go over direct tapu a busi toch. Den busi konfo. Konfo. Yu e go a busi. Tide yu e waka pasi disi fu doro go so. Tamara yu e waka pasi go doro fu a sem presi, ma yu e waka wan heri tra sortu fasi baka. Yu ferstan? Omdat san, brada sisa, luku a busi toch, wi e kari busi. Luku den sma fu tapusei, e taki den kari densrefi busi sama. Den tapusei sma, wi e taki. Oké? Ma na den Afrika brada nanga Afrika sisa fu unu. Busi ben de kaba, èn libisma ben de na busi, ma den ingi, toch? Dan di den man, den Europeanen doro na Afrika, na Sranan kondre, toch? Anga den Afrika brada nanga sisa. Dan a ben de soso busi. Dan den man kari opo, den man meki oso. Toch? O di den man kon, den man no ben abi neks, oso no ben de dape. Na, yu ferstan? San mi wani taigi un toch, brada, toch? Pe busi de, sani de, meti. Konfo dape, want konfo ben de bifo libisama. Ma sonten, sonten yu no abi ai fu si. No. Èn sma, sonten sma abi ai fu si, bika luku, mi o taigi wan sani toch. Den konfo ini a busi toch. Den weti a busi, sonten fara a busi. Èn moro furu toch, konfo toch, den konfo de fara ini a busi. Ma te yu abi den fanowdu, èn te den sabi taki libisma waka kon ini a busi. Zodra yu poti yu futu ini a busi, a busi wiki, den konfo wiki. Of sonten fosi te yu o go taki yu o go a busi, den sabi dati yu e kon kaba. Bika, luku, mi o taigi wan sani, yu yere, abra waktiman. Busi abi en eigi waktiman. Dan abi den waktiman. Yu denki taki yu leki wan obiasma e waka go gewoon ini wan busi. Yu kan waka. Ma yu mus sabi taki ai de a yu tapu. Ai de a yu tapu. Èn dan sonten yu e go ini a busi toch, brada sisa. Mi no go dipi busi ete. Kande noiti mi go. Mi e frede busi. Ma efu mi mus go, mi e go a busi. Ma omeni tori mi yere fu busi. Tra man e go a busi. Dan den man e miti wan presi pe a krin, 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 helemaal. Dyesi sma e tan dape. A dyesi sma e krin ala dei. A no taki a dyesi sma e tan dape. Sma e tan dape. Konfo e tan dape. Èn omeni presi na ini a busi. Leki fa wi libisma e tan. A so konfo e libi ini a busi. Luku, yu abi fowru toch, a no fowru, ala fowru. Te wan sneki de a lontu, a e onti, of wan tigri, a e onti. Dan yu e si den fowru, dan ala den meti e bigin bari. A bari san den bari, Na pikin den pikin den trawan taki, ei, gevaar, a nadert. Luku bun. Na so te yu o waka kon ini a busi, a waktiman of a wakti-uma e bari, ma yu no sabi a e bari, yu no sabi taki, ei, wan libisama e waka kon na ini a busi, na a sabi san e kon suku, kon luku san e psa. Dan a e bigin poti. Yu abi ala sortu konfo ini a busi san sonten sonten den no bari tapu libisama. Sonten sonten den ben de ini a slaapten. Yu ferstan, brada sisa? Den Afrikan brada nanga sisa, den afo, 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 waka komopo Afrika anga den eigi sani kon. Den Indian, den Hindustani, waka kon nanga den eigi sani kon. Den Yapanesi waka nanga den eigi sani kon. Den Sneisi waka nanga den eigi sani kon. Ala ras san de na Sranan, den waka kon nanga den eigi konfo. Anga den yorka san den abi. Den wan san na busi wan e go a busi go. Yu ferstan? Èn daarom dido dido toch, brada sisa, te yu go ini a busi toch, ini wan busi, dan ala ten yu o si a obiasama e go wan fasi, sonten fosi a tyari yu go ini a busi, ensrefi fosi e go ini a busi go plegen bepaalde handelingen. Go taki nanga busi. A no ba, kon taki, e go taki nanga den busi, den busikonfo. Omdat yu abi fu go taki nanga den busikonfo, bikasi yu no mag go zomaar waka go ini a busi. Èn te yu e go ini a busi, na begi yu e go begi, èn kari den wan san mus waka kon, kon miti yu, èn kon miti a sma san mus go du a nowtu fu en ini a busi. Want dan te yu go nanga sma, dan problema of maka no de. Want sonten sonten yu kan go nanga wan sma na busi, dan a konfo bari na en ede fu a busi san de na en tapu, dan a sma lon go ini a busi. Fa yu e kari a sma kon baka? Yu mus sabi tu. Ma te yu taki nanga den konfo na ini a busi, den konfo sabi fa den mus go om èn san den mus du. Yu ferstan? Leki fa yu abi a Kromanti, yu abi ala, yu abi moro den wan Kromanti ini a busi. A yaw. Na a pete, a pete na busi tu, ma a pete na ala sei a de. A de a loktu, a de a gron, a de a busi, a de a watra. Yu ferstan? A dyaini na a tigri, a kaiman, a serkepatu. Want sonten sonten un no sabi san a serkepatu a wan Kromanti tu. A wan konfo e waka na en tapu. Yu ferstan? A konfo dati, mi no man taki abra en bikasi Nana sabi abra en. Ma a wan Kromanti e bari na en tapu tu. Yu ferstan? Èn so yu abi trawan san de ini a busi. Yu abi a Luwangu, yu abi a Aisa, yu abi a Aisa Fodu, yu abi a Grongi, a busikonfo. Yu abi a Busingi. A so mi kan go doro, go doro, go kari konfo kon. Ma iniwan fu den toch abi wan taak ini a busi. Iniwan fu den toch, a dido dido toch, brada sisa. Te a obiasma e tyari yu go ini a busi, dan kon un taki a Busingi e tyari yu go. Kon un taki yu mus go wasi of yu mus go poti wan tangi. Ma te yu go poti tangi, yu no e go poti tangi wan gi na Busingi of gi a Kromanti. No, yu e poti gi ala sma. Yu ferstan? Kon un taki a Busingi yu o go, toch? Pardon. Dan te yu waka go, toch, ini a busi, toch, nanga obiasma, dan yu altijd te yu e go a presi, yu mus gi ai wroko, yu mus gi noso wroko, yu mus gi yesi wroko. Omdat, brada sisa, na moro 10 sani, toch, a wan bigi sani dape. Yu kan si Sonten sonten yu kan si wan lagadisa, wan sapakara, wan vlinder. Èn moro furu tu, brada sisa, yu o si wan vlinder. Moro furu, a Para mi sabi, yu o si wan vlinder. Yu ferstan? A sonten sonten, a no Para wan, wan lo presi. Te yu go ini a busi. Èn dan sonten sonten, dan yu kan si wan tyin sneki, wan fin sneki, a o kon, a o sidon nomo, dan a o luku, of yu si wan pokai, a sidon nomo, a e luku. Èn sonten sonten yu kan si wan owru kuku tu. Yu ferstan? Èn ala so sani san den marki san den konfo te den waka kon. Èn sonten sonten te yu go ini a busi tu, yu kan yere futu e waka kon miti yu. Dan sonten sonten yu kan yere plot te yu waka go ini a busi, a busi e bigin seki. Hebi winti bigin wai. Hebi winti. Èn dan sonten sonten san kan psa tu, alen kan bigin kon, ma te alen kon tu, yu no e nati bikasi te yu de a busi, yu mus sabi taki son leisi yu no man si go a loktu. Yu ferstan? Dan sonten sonten te yu go a neti ini a busi tu, wan neti yu mus go, son leisi yu mus go a neti ini busi tu. A no so den ten. Èn dati na moi fu en tu. A moi fu en a neti yuru sani. Mi moro furu mi e go neti ini a busi. Te mi go a busi a neti. Èn dape na a moi fu en, dape yu o si o tranga na obiasama de. Èn o tranga yu de tu. Èn o tranga yu e bribi na tapu yusrefi. Want dape a kon tu, brada sisa. Yu kan tan bla bla bla. Toch? Ma te a kon srefi. Toch? Want te yu go ini a busi a neti yuru, toch? Dan efu yu e yere waka e kon, san yu o du, yu o lon, toch? Yu de, kon taki yu anga obiasma anga kande tu of dri sma de. Want wan lo sma no lobi go a busi neti. Den no lobi go a busi neti. Neti na moro switi ten go a busi. Yu sabi san ede? Omdati ala meti san e libi, sowan fu den e wiki. Dan ai, den waka go onti. Toch? Èn dan te yu doro, toch? Ala sma dyompo, ala sma ai yesi opo, ala sma. Want te a obiasama go, a obia o bari odi, toch? A mus bari odi. O bari odi gi ala den bigisma, na mama fu busi, tata fu busi. Yu e bari odi. Gronmama, yu e bari odi. Yu ferstan? Dan yu e waka. Ma san yu o du tu, toch, fosi yu go a busi neti, toch, ini a dei, yu o go ini a busi go luku fa a busi de. Èn sonten a konfo te yu luku ini a neti yuru, yu o kon dyaso. A dya e waka kon tyari den sma kon tiri neti. Yu ferstan? Want a konfo o taigi a obia taki luku, na a postu dape, na a bon dape, a dape mi go. Of dape, ini a uku dape, a dape mi go snapu. Luku no, omdati san ede, te yu e go a busi, a no gewoon yu e go dan yu e go snapu a wan presi dan yu e bigin du san. No, bikasi a busi, den konfo, dan alamala abi den presi pe den snapu. Want yu no kan go zomaar na wan presi taki yu o poti sani dape, dan wan bigisma e snapu dape. Of dape na en tanpe. Na problem yu o kisi. Yu ferstan? Èn dido dido yu e go ini a dei, dan obia, a bigisma fu a sma o taigi taki luku, waka so, waka so, waka so, waka so. Dan yu e waka so, dan yu e tapu yu e kon. Dan neti dan yu sabi fa a pasi de, èn yu sabi fa yu waka go ini a busi. Ma sonten ten, brada sisa, Mi o taigi un wan sani dyaso. Busi a no wan sani fu frede. No. Omdat saide, te yu e go, leki fa mi taki tu, den konfo e kon teki yu ini a busi. Den konfo e kon brasa yu ini a busi. Te yu go ini a busi lespeki fasi, want yu musu go lespeki fasi. Yu no kan dyopo go taki yu e go a busi. Èn ala ten te yu e go a busi, tyari wan tangi. Fu tyari wan tangi, e meki dati ala sani e go snel èn bun fasi. Efu wan maka de, a maka e lusu. Want sonten yu kan go a busi, dan sonten konfo bari tapu a sma san e tyari go a busi tu. Want mi o taigi yu tu, te yu go a busi. Brada, a no grap. Te a bigin, te wan sma bari tapu, kon taki a konfo fu a sma bari ini a busi tapu en, dan a konfo bigin regeri of a konfo lon gwe, yu leki obiasma mus sabi san yu mus du. Yu no kan taki ei, no, of lon baka, lon, yu no man lon baka sma. Yu ferstan? Dan sonten yu abi teki dron, naki dron, of teki sekiseki, dan yu singi. Want a kan de overal. Overal a de, ma te yu bari bigin singi, a e kon na a fasi. Want dape, a no a libisma o singi dape, a obia o singi dape. Obia o singi dape. Èn te obia e singi, na sonten na ini obia tongo. Dan opdracht e gi na den wan san de ini a busi go taki, go teki en, tyari en kon baka. Tyari en kon baka. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada, sisa. Busi sani, busi, go a busi, go du anga libisma, go wroko ini busi anga libisma, na wan bigi risiko, wan bigi sani, pe sani kan pasa. Yu ferstan? A no a busi wan. A watra tangi tu, te yu go a watra tu. Sonten sama e dyompo go a liba. Yu ferstan? Èn te den go a liba, den no e, fa den taki, den no e opo, den go a liba, ma den no e kon baka, den no e kon a syoro, den tan wan heri dei of kande tu dei. Ma yu sabi leki obiasma o sabi altijd efu a sani dati o gebeur. Yu sabi toch? Dan obia e taigi yu na fesi, baluku so, so, so o psa. Ma no ati ede, want a sma o opo baka ini someni yuru, ini someni yuru a konfo fu en o tyari en baka kon a soro. Ma no span taki yu wakti, son leti dyaso e wakti na en tapu. Ini a busi, toch, ini a busi, a sma kan lon gwe, toch, èn efu a obia no taigi yu a fesi san o psa, dan yu no kari yu paniek. Ma a obia altijd o taigi yu, want a obia sabi. A sabi. Èn sonten te yu si a obia tyari wan sma gwe, toch, sonten a kan de fu bun, ma sonten a kan de fu atibron. Ala, luku no. Èn te a de fu atibron, na mama, mama taki mus go taki. Èn yu leki obiasma o sabi a fesi, èn dan sonten yu no tyari a sma go a busi. Yu no go tyari en go a busi fosi yu no go seti nanga a sma fu ala sani waka, want efu sani de, daarom mi e taigi un taki, brada, sisa, te yu e go na wan obiasama, of te yu o bigin sreka yusrefi, meki zeker taki yu ati krin, yu anu krin. Te yu e wasi watra, meki zeker taki yu anu, yu ati krin. Want mi o taigi yu wan sani. Yu si a fodu watra, toch? Yu si a fodu watra san sonten mi e taigi sma fu wasi, toch? Efu yu ati takru, yu ati bita, efu yu abi sani tapu yu ati san no de bun, den eksi no broko solanga yu no lusu yusrefi. Solanga yu no lusu yusrefi, bika yu abi fu lusu yusrefi. Sonten a no de a yu wan, sonten yu abi sama fuka yu tapu, yu abi mama fuka. Èn daarom toch, brada, sisa, yu altijd mus abi na bribi tapu yusrefi. Omdat saide, sonten, sonten, te yu e waka go wan obiasama, te yu yere a obia e taigi taki yere, yu mus wasi wan fyofyo watra. Ma yu abi son leisi pe den man e kon, dan den man e taki yu wasi wan prati watra. Èn mi o bari unu tide, brada sisa, un no wasi noiti prati watra. Un no proferi wasi prati watra, want saide? Den man san e kon, kon un taki den kwakzalver san e kon, den lobi taki yu mus wasi prati watra. Ma san yu o prati, toch? Ala leisi te wan sma taki yu mus wasi wan prati watra, toch? Yu mus prati busi nanga ogri fu a busi of ogri fu a skin. Ala sortu sani den meki, den meki taki. Yu mus aksi altijd taki fu saide, sortu konfo wi o prati, sortu libisma wi o prati, sortu famiri wi o prati, èn saide. Want yu no man prati yu a mopo fu yu famiri. Yu no man prati fu wan ogri nanga bun fu yu. Want a ogri nanga bun fu di de na yu ala ten a yorka. Dan yu no man prati fu en. Efu wan ogri de, dan yu e puru a ogri. Toch? Èn efu wan ogri de, yu mus sabi suma na a ogri, toch? Yu mus sabi san na a ogri, toch? Want te yu go ini a busi, yu abi bun yu a ogri dape ini a busi. Want sonten, sonten yu kan go a busi, toch, brada sisa, dan yu miti wan bakru dape, ma a bakru sani dape, a wan san wan libisma leri fu du ogri. Dan yu go miti nanga en. A o kon kori yu taki, ai, yu no wani mi, kon teki mi no. Yu no abi gi mi neks. Teki mi. Du disi, dan yu taki, dan kon, dan wi e gwe direct. A no langa langa bere tori. Want sonten, sonten sma e go a busi. Èn den tyari sani, den kon nanga mama, mama sani fu a busi, mama konfo fu a busi, e waka kon nanga den baka. Sonten, sonten a yorka bikasi busi. Yu abi ala sortu sani dape a busi, èn son busi ben de pranasi. Yu si a busi fu Sranan. Furu presi de pe berpe de ini den busi. Dati wani taki pe berpe de, san dape? Yorka. Èn dido dido, a no de altijd verstandig bun te yu e go a busi go wasi, èn go ini wan presi, ini wan busi fu go wasi. Want yu mus sabi fa a busi de, san de ini a busi, san ben dya, yu mus sabi a kompen. Yu mus sabi san dape, san ben dape bifo. Èn a obia o sabi. Èn daarom toch mi taigi wan fesi, a obia e go ini a dei fosi ini a busi. Go du en tori, go kruderi. Un mus sabi toch wan sani, brada sisa. Den konfo fu a busi, den yorka, den obia. Want yu abi obia, yu abi konfo, yu abi yorka. Yu ferstan? Den alamala, ini ala ten, den de na ai. Ini ala ten. Omdat saide, ini ala momenti, wi libisma, son libisma, kon poti so, no sabi san na dei, no sabi san na neti. Omdat saide, iniwan ten fu a dei, iniwan ten fu a neti den waka. Èn den na fa den taki en. Den no e frede. No, den no e frede. Luku, wan sma san no e frede, toch? A no taki a no e frede. Wan sonten, sonten yu e prei no frede. Ma te trutru waka miti yu, dan yu e si a bari den bari of den lon. Na leki te wan konfo bari of wan, kon poti wan bakru bari, dan yu kon, yu e begi ala sortu bigi, toch? Taki no wan sma no wani fasi en. Ma te a yuru doro, san e psa? A e kowru. A e kowru. Omdat saide, iniwan Iniwan konfo abi en basi. Iniwan konfo de, ma yu abi konfo san de moro bigi èn moro hei moro. Wan luku no. Kon un taki na konfo fu yu toch, na wan ingi toch. A ingi man meki wiri toch. Dan yu sreka. Dan a wiri san a sreka toch, e meki yu, kon un taki yu futu abi wan soro toch. Dan a masi wiri, dan seti yu futu, dan yu futu kon betre. Ma dan now, wan tra ingi now kon wan sem soro na wan tra sma. Dan a ingi now teki soso watra, dan trowe tapu a futu, dan a futu betre. San na en? San dape? Ala den tu e wroko a sem. Ma ala tu gebruik verschillende sani fu dresi a futu. Dati wani taki toch, yu abi sabi moro sabi de. Yu abi basi moro basi. Yu ferstan? Sonten, sonten, a no a watra wan a kan du. A man kan teki smoko, dan smoko, blasi smoko na en tapu, dan a futu betre. Of a fasi a soro nanga en anu, dan a futu dresi tu. Want sabi de moro sabi. Basi de moro basi. Yu ferstan? En daarom toch, brada sisa, no onderschat no wan libisama, no wan yorka, no wan konfo, no wan obia. No denki noiti dati yu na basi fu basi. No. Yu na basi, yu na basi fu basi fu yusrefi. Ma yu abi basi, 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 basi. Yu ferstan? Yu ferstan? Want tide toch, kon un taki tide, John Kami, toch? A kon koti wan luku na mi, toch? Dan na obia Titi taki en opo en anu gi mi. Dan Titi taki, Titi blo smoko, dan blo go ini en anu. Dan Titi taki luku ini en anu. Dan te a luku ini en anu, a e si ensrefi. John go na Gili. Go koti wan luku na Gili. Gili taki, teki na krabasi disi. Poti sukru watra ini a krabasi. Dan Gili taki luku go ini en. Dan a luku go ini en, e si wan heri felo fu en heri libi fanafu pikin go te a bigi. Of kon un taki wan fuka ben de, dan yu luku ini a sani, dan yu si fa a fuka fu en bigi. Èn suma na en, suma du en. Ofa. Ofa. A dido dido. Te yu go ini wan busi toch, yu go a Koroni busi toch. Yu go a Koroni busi. Yu miti wan dompu tata. Wan dompu tata kan de wan Apuku, kan de wan Kromanti, kan de wan Kantasi. Toch? Kon un taki yu miti wan Kantasi. A Kantasi leri wan koni. A koni san a leri. Taki teki marfa wiri. Want yu go na ini a busi, go suku yepi toch. Want a no, wan obia sama no abi tyari go presi ini wan busi. Yusrefi kan go, efu yu wani suku yepi. Dan yu go miti a Kantasi. A Kantasi taki, teki marfa, kon taki yu ede hati. Dan taki teki a marfa wiri. Ma dan yu teki krowfaya, dan yu teki pikin pemba, dan yu teki pikin palm, dan yu poti, dan yu drai, dan yu dringi. Dati na Kantasi Koroni. Bun. Rinaldo go a Brokopondo. Na ini a busi Brokopondo. Dape a miti wan Kantasi tu. A Kantasi, a go fu ede ati tu. A kantasi taki yere no. Go na a posu dape. A posu, a stonposu, a udu posu dape, a bon posu. Bontompu. Go na a bontompu. Teki wan tyin pisi fu a bontompu. Dan yu poti en tapu yu tongo nomo. Dan yu o si. Dan a teki en, dan a poti a ede dati gwe prap. San mi wani taigi unu, brada sisa. Sabi de, sabi de, sabi de. A no wan sabi de, a no tu sabi de. Someni sabi de. Fu ala sei. A dido dido. No meki sma law unu taki a den wan abi disi sabi, den wan sabi disi sabi, den wan sabi a busi disi a sabi. Fa mi de ya so mi no sabi busi. Titi sabi busi anga den bakaman fu en. Omdat a busi toch, brada sisa, a gevaarlijk. Leki fa a si luku moi. Wan sonten, sonten toch, libisma e go a busi go seti sani. A kon poti seti sani, e go meki sani busi. Yu o aksi yusrefi saide, of fa a kan dati den kan go ini a busi pe konfo de. Libisma e go sonten go kori. Èn libisma den kan du san den wani. Sonten, sonten den denki. Èn sonten a busi e meki den du. Ma te den du, omdat saide, mi o taigi wan sani. Den konfo, a bakru ini a busi. Luku ala den tra konfo, sonten, sonten a tranga fu mi de ini a busi. Ma bakru, a kari mi kari en wan. Yu no abi kari en a dape. A e sluipi kon. A e sluipi kon. Èn sonten a no wan, a no tu, a no dri, den anga den hipi hipi. Dan a man dati, a uma dati, kan meki taki, èn taigi yu law sani meki yu denki, omdat a na wan bigi manipulatie. Dan mi e si son sma, te den waka anga den bakru toch, san den meki. A no mi no taki, kon mi no taki meki, te mi taki meki, san den leri den fu du sani. Toch? Den sma dati san leri den fu du sani, meeste geval moro na ogri. Yu ferstan? San wi e si leki ogri. Toch? Èn den busi konfo disi toch, na san yu leri den, a dati den o du. A bakru. Na dati o du gi yu. Efu yu leri en furu, o furu. Efu yu leri en kiri, o kiri. Efu yu leri en fu du sma ogri sani, o du. Ma te yu e meki na konfo kon tron sowan konfo, o teki atibron na yu tapu ini iniwan ten. A no trobi fa yu e, sortu teri yu e de, yu kan de omeni milyun milyun teri. Wan dei o kon baka dan o naki yu. Omdat saide, Nana Tata gi en makti, gi ala konfo makti, ma no fu du ogri. Ma yu kan du, na leki a yorka. Yu kan du san yu wani. Ma yu mus sabi, yu o pai ai. Èn te a busi konfo disi o kon, o meki yu pai anga, o meki yu pai hebi. Te yu teki en fu du sani san Nana Tata e si ini en ai, a no bun. O strafu yu, o strafu yu heri generasi. Yu heri generasi o strafu. O no tapu na yu. O tapu anga den wan san e kon, den wan san e kon, den alamala o strafu. Omdat saide, yu du en wan hati sani, yu meki a du wan sani san o kisi strafu fu a Nana Tata tu. Bikasi a afrontu na Nana Tata, dan yu meki a du en. Efu yu teki en fu tyari bun, tyari moi, switi sani, leri, koni, ala sani, a no erg. Ma solanga, zodra yu teki en, a busi konfo disi fu du ogri, ini un ai, yu o kisi pai. Luku a tra konfo. San furu sma e denki tak' den e si en. Yu mu kari a konfo disi nen. A yaw kromanti. Disi na wan kromanti tu. San yu e yere furu sma e prei gi en. E prei. Dati na yaw kromanti a bari na den ede. Efu yu si wan yaw kromanti tu, brada sisa, dan, even mensen, dan yu mu sabi tu, brada sisa, dan yu mu sabi tu, brada sisa, taki yu abi bigi koloku fu si en. Bigi koloku yu abi fu si en. Omdat a yaw kromanti tu, a busi kromanti disi, a yaw kromanti disi tu, a wan kromanti san no lobi kon tapu a voorgrond. No, a no lobi kon tapu a voorgrond. A no lobi a sani dati. A no lobi en srefsrefi. A dido dido, a tranga fu miti wan. A tranga. A tranga. Leki a dyaini tu. Pe yu e si tapu video's, pe yu e si dyaini e dansi omeni yuru langa. Ala sortu sani na ondro tenti. Poppenkast. Poppenkast. Luku, mi o taigi wan sani fu gi busi konfo tu, brada sisa. Mi o go dala go doro tapu a yaw. En ini konfo, a enigste konfo pe yu kan si taki o kon stel en aan, o tan langa tapu yu ede, kande heri dei langa tapu, heri wiki a kan de tapu yu ede, na bakru. Ma den tra konfo, na, mensen, efu a man tan wan seconde, tan wan seconde e gwe. E gwe, a na, want mi o taigi wan sani tu. Efu yu kari wan mesreman kon mesre gi yu tu, a man o kon mesre, efu yu no abi noti fu mesre gi en, a o gwe. Want o no, want luku tu, yu e kari wan mesreman, yu e kari wan timmerman, yu e kari wan elektriciteit, yu e kari den man san e meki a watra gi yu. Te a man, a watraman kon, a man si wroko fu en no de fu du. San a man o du? A man o gwe tu. A man no o tan, a man no o lasi en ten. A net so na den konfo, te a konfo kon, dan yu no abi noti gi a konfo fu du, a konfo o gwe. A konfo no o tan. No, o no o tan. O no o tan langa. Efu a kon, a kon bari odi, klaar, gwe. A gwe, na leki, na a yaw, na a yaw abi a sani dati efu, daarom efu yu si en yu abi koloku. Èn a dansi fu a yaw de helemaal tra fasi. Leki fa den man e sori en taki a so a yaw dansi. No. Te yu si den man e prei yaw, dan den man e taki den man e prei yaw. Dan yu si den man heri helemaal weti, den man de nanga tiki, den man du ala sortu sani, a no yaw dape. A no wan yaw. Nee, is geen yaw. A no a busi yaw dape. Dan a wan liba yaw, a wan watra, a wan, mi no sabi sortu yaw nen, a wan gron yaw, ma no, a no, mi no sabi san dape. A enigste yaw de, a man dati e hanka na wan bon. Wan bigi kankatri bon. Èn dape pe a, ya man, pe a posu fu en de, yu no man si a son. Yu no man si a son. Èn a yaw, a watra fu en, na alleen watra e wasi. Niks. Èn a lobi en, omdat sonten te a len kon a no man feni en. Want a busi tapu, den bon e tapu a watra, dati a watra no man naki en. Èn dido dido tu, brada sisa, a busi kromanti disi, a wan ferferi busi kromanti. A man dati, un sabi taki a e waka nanga wan sani na en anu toch. Wan tiki of wan beiri. Toch? A man dati toch, wi taki a man dati a wan fetiman. A wan srudatiman. A wan srudatiman. Èn a e weri weti yara. A man dati a wan syabruku. Èn a e weri krosi, a no e weri empi, a wan syatu bruku a e weri. Èn sonten yu kan si en na wan kaki syatu bruku a e weri. Ala abi langa wiri. Yu ferstan? Èn yu abi den tra konfo tu. Luku a Apuku gado, toch? A Apuku gado fu a busi. Yu abi a man, yu abi a uma. Ala ten toch, den tu konfo dati, sonten te den waka kon, den kon feti fasi. Ma no de nanga feti. Ma na so den waka kon. A so den pululu de kaba. Te a kon, a taki bam, a gwe. Of a dansi wan futu tu futu, a waka gwe. Klaar. Te efu yu e prei gi en, dan sonten a dansi dri, fo futu, feifi futu, dati. Èn daarom toch, brada sisa, te yu e gi prei fu iniwan konfo, noiti soso prei gi wan konfo. Want yu o taigi mi, a Apuku of a Kromanti of a Ingi o dansi heri neti. Onmogelijk. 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 A no kan, a no de. Onmogelijk. Winsi a bakru e prei gi en heri neti, o gwe. Yu o si o saka gwe, dan o kon baka later. O saka gwe, dan o kon baka later. Ma a no dansi heri neti. No. A no dansi heri neti. A no law de, a no law de ini ede. En srefi o taigi taki, mi o gwe, mi e kon baka later. Mi o go rust even, dan mi e kon baka later. Dan yu o si wan Kromanti, wan Apuku o dansi 4, 3, 6 yuru langa. Kande mi kari en kon, na problem ba. Kande mi kari wan Apuku kon, na wan problem. Kande mi kari wan Kromanti kon, a wan problem. Laat staan den Ingi, a wan problem. En so. Luku, a dido dido sonten yu e si den man e taki den man o go firi. Firi toch, dape na dwengi. Yu no e dwengi wan konfo fu kon. Efu a konfo no wani kon, libi en. Want te yu denki a konfo no de, a konfo dape. Èn a obia, efu yu a trutru obia toch, dan yu o sabi tak' a konfo de na skin kaba. A de na skin kaba. Yu no abi du neks. Yu no abi du srefsrefi, a de na skin. A kon yu kan taki. Dan sonten yu si a sma, a asi fu en du wan sani, du wan fasi. Of a skoi fu en a no wan fasi. Dan yu sabi na taki a e taki dape ba, bikasi leki fa mi taigi yu toch, brada sisa. Yu leki konfo toch, mus sabi yusrefi. Want konfo a no ala leisi anga taki san e mopo ini yu mofo. A so anga yu anga e kruderi. Sonten, sonten nanga skin firi, skin, beweging fu a skin, beweging fu a ede, a so yu anga den e kruderi. A so yu anga den e kruderi. Omdat san ede, na leki te yu abi son sma di e taki konfo mus bari na den ede, konfo bari, ma konfo no e bari na mi ede, bla bla, san ede konfo no e bari, ma konfo e bari tapu mi, bla bla bla. Ma un taigi mi taki konfo de, ma noiti konfo bari na mi ede. A no te wan konfo bari, dan san de bun. Te yu si konfo e bari son leisi, san no e bari ede, na problema. Na problem. Dan betre yu no wani meki den bari ede, dan yu sabi tak' ala sani bun. Ma te den bari son leisi, na san yu mus go du. Èn dan sonten den sani san yu mus du kande. Na mama problem e psa, yu e yere dati, disi, dati, dan, dan den mus go poti disi, den mus go wasi disi, den mus go kari disi, ala sortu sani den mus go kari. Èn mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Te yu e go a busi toch, na den busi konfo toch. Iniwan sani fu konfo moi. Ma san mi lobi furu fu konfo toch, a busi, den busikonfo toch. A man de so, te yu go ini a busi, a de taki, a gersi taki yu de na wan heri tra kondre, wan heri tra presi fu a grontapu. Bikasi noti fu a strati yu e yere, noti yu no e yere, wagi yu no e yere, sani, na soso te yu poti yesi kaka, den konfo tide, den yesi, den ai, den noso fu smeri, fu yere, èn fu si. Dan brada, a man de so, na gersi na wan paradijs, kon taki. Want iniwan geluid san a busi e meki, den bigisma ini a busi e meki, yu e yere. Den meti yu e yere. Efu wan sani fadon yu e yere, pap. Èn yu san e go du, yu belang, den man e taki. Èn daarom mi e taigi un altijd, te wi e go a busi, te sma e tyari yu go a busi, gi yu ai wroko, gi yu noso smeri, gi yu yesi yere, èn taki. Sonten, sonten no mus taki, san yu si mi tan na pe. Te yu go ini a busi tu, brada sisa toch. Dan moro yu e waka, of kande so, zodra yu waka go ini a busi, bifo yu go waka busi, dan yu san e go du a belang, dan yu e firi wan verandering ini yu skin. Èn yu mus sabi taki, ei, wan verandering e kon na mi skin, wan sani e pasa. Èn a sani san e pasa, a no mi yorka, ma na mi konfo. Èn a firi dati, kande noiti yu kisi a firi dati. Èn sonten na wan nyun firi, èn a o firi switi, èn sonten a no firi switi. Sonten yu e aksi yusrefi, ei, san e pasa nanga mi, mi e siki of san, of sribi e kiri mi, of mi futu e hati mi, of mi bere e hati mi, mi ede e drai. No paniek, no bruya. Dape a pisi dati yu mus bigin taki, ei, konfo de, konfo de a wi skin. Dan yu now mus taki baya odi odi mi bigisma. Ma kande yu no abi taki odi odi, bikasi a pisi dati a konfo e bigin sori sani, èn yu taki nanga yu kba ini yu ede, èn e taigi yu luku dape, boigi ede. Dan yu e boigi ede. Luku dape, boigi ede. Luku san yu e si dape. Mensen, na wan moi tori. Èn daarom, a moro switi sani san yu mus abi ini yu, te yu go a busi, bribi tapu a Nana Tata, bribi tapu yusrefi. Omdat san ede, na a tori dati o meki yu sabi suma na yu te yu go a busi. Èn dan yu o ervaren wan heri tra sortu sani baka. Na leki te yu de ondro a wan tenti of yu de tapu a prasi e wasi. Want te yu de tapu a prasi e wasi, toch, yu no si noti kande. Sonten yu o man yere sonten. Ma si kande yu no si. Ma te yu go ini a busi, a wan heri tra sortu sani ape. Wan heri tra sortu sani. Èn dido dido, a no ala sma e go a busi. Mi no e taki te yu e wasi tapu a dyari, a no bun, of a no switi. A switi. Of te yu e wroko tapu a dyari, a obiasma e wroko tapu a dyari gi yu. A no switi, a switi, a moi. Bikasi a ten dati na yusrefi o si san den bigisma, bikasi den bigi, te yu de tapu a dyari, den bigisma fu yu o waka kon. Efu den waka kon, yu o lolo a doti, yu o snapu, yu o dyompo, yu o taki tongo. Te yu go ini a busi, yu o taki tongo kande tu. Ma a firi, toch, a si, a yere, de tra fasi. Bikasi te yu de tapu a dyari, wagi e rei sa, libisma e taki, ala sortu takitaki e takitaki. Dan sonten yu aandacht no man vestig bun, toch? Ma te yu de ini a busi, toch, dan ala den sani na tapu. Want yu no e go nanga heri oso go ini a busi. Na wantu sma nomo e go a busi, want sonten sonten a no ala sma kan go a busi. No? Want kon un taki, yu wani teki yu brada, yu sisa, disi, yu tanti, omu go ini a busi, a obia taki luku no. Yu no kan go ini a busi, yu no kan go ini a busi. Sanede mi taki dati? Omdat sonten sonten sani san de na den sma skin, of san e bari den koko, of densrefi leki san den du, den no man go ini a busi. Bikasi efu den go ini a busi, na mama problem den o poti a obiasama na ini. Èn a belang, a no a belang fu den, na a belang fu a tra, a sma san mus go ini a busi. Want furu sma e denki taki, ai, mi o go a busi nanga yu, ai, mi o. Sonten yu no kan go mee. Yu no mag go mee, yu no mag go ini a busi. Bikasi na obia, a busi pe e tyari yu go, na en sabi a busi, na en sabi san de ini a busi. Sonten sonten efu yu mus go ini a busi fu yu pranasi, toch, pe yu kmopo, dan sonten sonten a obia kande o taigi taki mi no man go ini a busi fu yu dape. Na leki taki, kon un taki fa mi dyaso, toch? A no fa mi dyaso, fa mi de dyaso, toch? Dan, kon un taki Nesta, hè? Nesta taki no. Of Nesta taki, èn a obia titi ten taki Nesta, yu mus go a busi, ini a busi fu yu, pe yu kmopo, pe yu mama of yu papa kmopo, kon un taki yu mama kmopo. Ma mi no man go nanga yu na a busi dape. Bikasi a busi, toch, fesi fu a busi yu abi wan waktiman. Èn a waktiman e wroko soso nanga den sma fu a pranasi. Ofa. Mi no man go, mi no man taki ai, mi na basi fu basi disi dati, mi o toku mi o go, suma na a waktiman. No! Efu yu go, yu o fa, leti dape yu o tan sidon. Yu o tan fadon kande, yu o fadon. Winsi o tranga yu de, yu o fadon. Yu no kan afrontu na waktiman fu a busi. Yu no kan. Yu no kan. Na wan sama fu a pranasi wan kan tyari Nesta go ini a busi go du san a musu du. A san ede. Want yu no kan go ini wan sma oso èn go bepaal san a mus pasa ini a sma oso. A gape yu e meki no. A so, ma yu abi den kwakzalver san no abi ferstan, san no e denki, den ede no e wroko, dan sonten sonten den go, ma dan san yu psa toch, brada sisa. Tan tan yu e si den, yu e yere den siki. Son leisi den dede bij tu. Ya, den dede bij of den malengri, wan fu den tu. Yu no e meki, yu no e afrontu wan sma oso, wan sma kamra, wan sma dofo, yu no e afrontu den. Yu no e afrontu a nana tata. Omdat san ede, yu no mus kon denki taki yu kan du san yu wani. Èn den furu den sabi, ma toch den e go. Omdat san ede, na supereti a sidon, a don, a don, a don san de ini den ede. Dan den prakseri den kan du san den wani. Omdat san, yu sabi son leisi, te yu proberi wantu sani dan a luku yu toch. Dan yu o prakseri ala sani san mi e du o luku. Yu wasi wan sma, a sma firi tyuso bun, yu o prakseri taki yu a wan kwakzalver, yu o prakseri, ai, mi du a wroko bun disi baka. Yu no du a wroko srefsrefi. Sonten sonten na sma ben abi wan pikin busi fanowdu fu wan watra. Dati wan ben abi fanowdu fu meki ala sani waka bun nanga en. Dan yu meki a watra gi en. Klaar Kees. Niks anders. Yu no du niks. Yu ferstan? Èn dape a bigin kori e kon ini a sma. Pardon mensen. San mi wani taigi unu, brada sisa. Luku, a busi abi en bun, abi en ogri. 100%. 100. Den konfo ini a busi, den dape fu wan bepaalde redenen. San ede nana tata poti busi, liba, loktu, sabana, konfo nanga yorka. Meeste den konfo san e bari tapu sma, pe den kmopo? A busi, hè? A busi den kmopo. Èn dido dido sonten meeste fu unu, altijd un mus go a busi. Altijd sonten sonten Yu e firi taki mi e drengi, mi wani go a busi. Sonten na kon yu mus waka go ini a busi. Yu no abi fu go du noti, waka go ini a busi. Dan sonten sonten yu miti wan boto. Yu sabi den maripa boto toch. A sani fu en. Watra de ini en, yu teki wasi fesi. Dati wan sonten yu abi fanowdu. Dati wan. Ma dan te yu gi wan kwaksafu, dan kwaksafu taki ya, yu mus go na busi, yu mus go poti wan prapi, poti dri prapi, fo prapi, wasi wan heri dei na busi. Rommel. Zo werkt rommel. Omdat zij de, na a boto, pardon mensen, a boto dape toch ini a busi. Èn pe a sidon. A dape na a konfo fu yu e kon sidon ala ten. E gi tori nanga den tra konfo. Of sonten e wakti fu yu dape. Dan a sreka a watra gi yu. Wan sonten sonten kande bun hebi fu kande a yu tapu. Bun hebi. Dan soso san yu e si a busi. Yu e si man e seti prapi gi dape. Yu e si ala sortu sani. Dan yu e si a dyaini e waka kon miti yu. Ma te yu si en yu e lon. Omdat yu e frede a tigri, a tigri o nyan mi. No, yu no mus lon. Yu mus sidon èn wakti a dyaini, meki a dyaini waka, meki a tigri kon miti yu. Efu a o nyan yu, o nyan yu. Efu a no nyan yu, dan a no nyan yu. Want furu fu unu te wi e abi den boskopu dati wi e, of yu e si sma e lon na un baka ini a busi, wi e lon altijd. Altijd wi e lon. Trawan de nanga owru, want a apuku de nanga en owru, a kromanti de nanga en owru, e lon kon na yu. San yu e du, yu e teki futu tu, blam! Leki wan, yu sabi den roadrunner toch. Blam, yu e lon, reis, pruk! Want yu e frede. Want yu no wani dede. Ma na kon na konfo e kon na oso. A so den busi konfo e kon na oso sonten sonten. A so den kon na oso. Den e kon na oso, den e kon sori taki luku na mi e kon, sowan fu den e lafu, den piri, dan na feti den, yu o prakseri na feti den kon feti nanga yu. Ma na feti den kon feti nanga yu. Ma na so den busi konfo, den alamala, a so den waka kon miti yu. Enigste wan den waka kon miti yu so, na bakru. Bakru den waka so, bakru altijd a de nanga lafu. Altijd a de nanga lafu kori yu. Altijd. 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 En e kon tra fasi. En o kon altijd, altijd o kon prisiri fasi. Altijd o no kon nanga sani. A o kon prisiri fasi. Ma den trawan, a apuku, a moro erg. Te a miti yu, dan o luku yu nanga strak ai, no lafu. O no lafu. Dan sonten a taigi wan wortu, èn a luku wan apuku kan luku yu, yu e lon. Luku wan. A busi konfo dati, luku wan e luku. Dan yu sabi o lati a de kba. Yu sabi te yu mma, di te yu yongu, dan yu mma luku yu gewoon so. Yu mma e taki nanga buurvrouw, yu waka kon mindri, dan yu mma dati luku yu gewoon. Even mma luku yu. Ha! Direct yu e brup, lon. Want yu sabi san dati betekent, yu o puru, te mma taki nanga buurvrouw, bo koti go gi. Yu e si tu bigisma, yu sabi taki dan yu e waka kon. Ha? Ben je gek? Te buurvrouw gwe. Brada, ga die rival. Koti op, teki wan ticket. Foi. Yu de sma fosi ben de wan sani yara. Mensen, maar in elk geval toch. Te wan obiasma o tyari yu go a busi, meki zeker a leg yu uit san yu e go du ini a busi. Èn fu san ete. Èn efu yu man feni yusrefi ini a pisi tori dati. Want wan obiasma no kan waka kon taigi taki, ei, yu mus go a busi, yu mus go wasi. Want yu e kisi wan apuku, èn apuku wani wasi. Ma ini yu noiti kisi wan boskopu, noiti yu si ini yusrefi ini a busi. Dan mi o taigi a wan sani, mi o raad yu aan, brada, go kruderi nanga den bigisma fu yu. Meki efu a san mus de taki yu mus go a busi, meki den tyari wan boskopu. Efu den no tyari wan boskopu, no go a busi nanga obiasma disi. Te den taki no, yu no go. Winsi a e taki, no go. Omdat san ede, san mi o taigi unu ya, brada nanga sisa. Iniwan sani san wan konfo wani meki yu du, bifo a taigi a obiasma sonten, o piki yu tu. Èn yu o feni yusrefi. Winsi wan pikin marki. o sori yu winsi wan pikinwan. Èn yu teki dati. Omdat sanede, yu no mus du wan sani san no mus pasa. Èn san no de, san no skrifi. No. Èn un sabi wan sani. Efu wan sma taigi yu taki yu abi wan yaw, yu abi wan dyebri, yu abi wan kaiman, yu abi wan dyaini, a busi ingi. Èn efu wan sma taki yu mus gi wan kromanti prei, èn a soso tu kromanti e bari tapu yu ede, ma te yu taki yu mus gi wan kromanti prei, altijd te yu a obiasama taki luku, mi wani gi a prei, ma mi no gi soso gi a kromanti, gi den tu kromanti, mi o gi den alamala san de. Winsi na fo of feifi kromanti konfo de ini yu, san e bari tapu yu, of dri of fo, gi wan ala kondre prei. Omdat sanede, te yu o prei toch, yu o abi tante dape, yu o abi mama dape, yu o abi omu dape, yu o abi granmama, yu granpa, yu o abi a famiri fu yu dape. Dan te yu e gi wan ala kondre prei, dan na heri famiri e kon, den konfo fu a bere, of den tu bere e kon, e kon prisiri nanga yu. Ma te yu gi wan kromanti, soso wan kromanti prei, èn dan ini a bere yu abi kande tu of dri sma e kisi nomo kromanti, èn den tra konfo sidon a soro now e luku. Taki o san, san, yongu. Mi no lobi a sani disi, a ingi taki mi no lobi a sani disi yara. A sani disi mi no lobi srefsrefi yara. No. Mi ati e bron. No, disi no kan. Na san yu e wiki dape? Yu e wiki wan problem gi a heri famiri. A no soso gi yu wan. Gi a heri famiri, ala den tu famiri e wiki sani. Ma yu o aksi den fa yu de dan. Omdat sanede, yu no kan teri wan konfo nomo. Yu no kan. Yu no kan. Yu kan nyan gi yusrefi yu wan, a buba wan, yu wan. Ma yu no kan nyan efu yu abi dri kongo, a na ingi, a kromanti na a puku. O, mi o nyan pepere watra tide. Oké. A kromanti, a puku taki a bun. Mi o luku sortu sopu sala. Den wakti, den wakti te nanga lasi. Fu man yu e taki yu e smeri a sowtu fisi, yu e firi disi dati, yu wani nyan so, yu wani nyan kumbu, yu wani di. A den tra konfo e piki yu ape yara. Taki hei, yu meki wan gron nyan gi unu of soso gi unu. Want un de tu, un bere no span. Un bere no span. Èn den altijd o piki yu. Èn dido dido mi e taki altijd, brada sisa, no meki grap nanga yu firi. Èn nanga yu de, san e kai yu ede. Na san yu e smeri tu. Pardon. No meki spotu nanga den. Bika konfo e taki ala sortu fasi nanga yu. No luku fa tra konfo e taki nanga tra sma. Luku fa yu konfo e kruderi nanga yu. Want ala sma, den konfo di e kruderi na wan heri tra sortu fasi nanga den. Yu mus sabi du fu yu. No luku yu sisa, no luku yu tanta, no luku yu brada, no luku disi dati. Fa den konfo e bari. Sonten konfo e bari heri dei tapu sma e prakseri, yo, ei, a sani disi na wan bun sani. No, a no wan bun sani. A no wan bun sani. Te yu si tu padra konfo e bari tapu sma, a no wan bun sani, brada nanga sisa. Is niet goed. Wan probleem de. No denki dati a wan gevaarlijk sani, a wan, ei, na wan bun sani, konfo e bari, tu padra konfo e koti gi tori, e koti. A no wan bun sani, wan sani no de bun. A man no abi, a sma no abi controle over a konfo dati. A no abi en. Wan sani no sidon na fasi. A dido dido, no luku dati konfo e bari so, disi e du dati, du dati, yu srefi mus du a sem sani. No. A no a sem sani dati. Yu kan wasi nanga feifi wiri, a tra man e wasi nanga tu wiri, a tra man e wasi sondro wiri na watra, soso pe en bai wasi na watra. No go du san trawan e du, bika yu o fuka yusrefi. Yu o fuka yusrefi bigi, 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 èn yu o pori yusrefi. Brada sisa, disi ben de baka program Akomfo na wi sani. Mi e taki un grantangi. di un kon arki a program Akomfo Na Wi Sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Èn kon mi bari ala den sma dape tapu Facebook anga YouTube, odi odi dape. We gaan rechtstreeks naar Johnny John dape in Arnhem, odi odi. John Held, odi odi. Nienke Selina Hoogdorp, odi odi. Philips, odi odi, hoe gaat het? Alles rustig? Ik ben je niet vergeten. Jim Laurens, odi odi. Oké, even terug. Robbie Morgenster, odi odi. San mi, a sani seti gi a pegi mi. Erg het snel mogelijk aan mi vinger. Ja. Mimi Benz, PK, odi odi, pardon. Is het OE tapu wi, a lespeki kan wan anga pikin wan. Odi odi grani, Delsita Spier, odi odi. Henry Denham, odi odi. Grantangi, grantangi. Letitia Goreng, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Orlando Fries, odi odi. Grantangi. Cecilia Breinhardt, odi odi. Cecilia Breinhardt, odi odi. En Marlene Afusensi. Ricardo Baumgart, odi odi. Daliana Sibilo, odi odi. Dankjewel. Trace Seedorf, odi odi. Mimi Bent, PK baka, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Is Cecilia Gita, odi odi. Estelita Jongafat, odi odi. Jila Breekveld, odi odi. Auke Kolen, odi odi. Dulcie Hal, odi odi. Lespeki gran saka fasi. Melan van der Berg, moeder dape in Zwaluwe, odi odi, met vader en Michel, odi odi. Aha. Astrid Beekman, odi odi. Lespeki, lespeki sisa, papi dape na Tata Kondre. Melvin Cyril, odi odi. Dankjewel, Willy Duiser, odi odi. Dankjewel, JB Star, odi odi, dape na Sranan Kondre, lespeki brada. Is het OG, odi odi, of QG, odi odi. Lau vanuit Suriname. Sranan Uma, odi odi, dape na Tata Kondre. Mundo Mundo, Gili Gili, odi odi, met Willy dape na ini Tata Kondre, Rotterdam. Eline Breinhardt, odi odi. Dankjewel, goeie tori, Melan van der Berg, odi odi. Is er Mira Larain, odi odi. Sentia Garden, odi odi. Grantangi, grantangi, Michael Fanny, odi odi. Rosita Misijan, odi odi, sisa dape na ini Tata Kondre. En dan gewoon na Star Rafasi. Rafani, Rosita, kom ik baka even snel zo, bra, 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 even spieken, hè. Star Rafael, odi odi. Anita Copain, odi odi. Star Rafani, odi odi, odi odi, brada, kun altijd wan, odi odi, ini na nen, brada, tangi, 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 brada. Freko Slager, odi odi. Sarina Setni, odi odi. En Safira, odi odi, en Safero, odi odi, dati. Melvin Weiders, odi odi. Bakana, ala bakaman, grantangi, Letitia, Glida, en Glida, odi odi. Even kijken naar dit. Jonel, Muriel, odi odi. Seila Gita, toen ik vanmorgen opstond, had ik blauwe plekken. Weet u wat dat betekent? Nou, mi no sabi. Titi no sabi. Titi taki a no sabi san na den blauwe plekken. A kan de ala sani. A kan de marki fu wan konfo. A kan de marki fu wan fonfo. A kan de marki fu iniwan sani. Efu disi na a eerste leisi, luku baka. Efu yu o kisi en baka èn luku san psa a dei na fesi. Ma blaw marki kan de sonten sonten feti. Yu ferstan? Kande feti yu feti ini a den konfo fu yu feti ini a dren, yu ferstan? A kan de ala sani, luku san yu si a neti dati, luku sortu boskopu yu kisi, èn luku efu a o kon baka, èn luku o langa den marki e tan na yu skin, ya. Dan un sa taki baka, ya. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Indiana Rose, Fasilda, odi, odi. Veldwijk, Josin, odi, odi. Mildred Meiners, odi, odi. Angela Koran, is a Koran Doba. Efu mi taki en bun, mi no taki en bun, sorry. Carlos Blight, odi, odi. Leoba Kwami, odi, odi. Kuneti, kuneti, kuneti. Angelisa Korstam, odi, odi. Niels Rudolph dape na ini Frankrijk, odi, odi, gi odi gi mi nanga den pikin fu yu, ya. Anga mi meisje dape, Mary Gate, odi, odi. Dalfu Rinaldo, odi, odi. Dape na Sranankondre. Jerry, is het Wilson, odi, odi. Jade Cairo, odi, odi. Jerry Wilson, odi, odi, odi. Bragino, weet u wat dit droom kan betekenen? Droomde dat een witte hond me heeft gebeten bij mijn arm en daarna keek ik naar die hond en zijn bek was gebroken. Zijn onderbek hangde. Nou, dati wani taki, efu a dagu beti, toch, a no bun. Ma di a dagu beti, en bek kon broko, dati bun, dati betekent, ma toch, wan pisi de taki a dagu no ben mag beti yu. Toch? A no ben mag beti yu. Dati wani taki wan problema de. A kan de ini sei nanga yu. Ma dagu na altijd ogri. Yu ferstan? Ma disi ben de wan weti dagu, toch? Ma toch, wan sani no de bun. Wan sani no de bun na ini yu. A kan de, leki fa mi taki, a kan de ini sei, a kan de a dorosei, a kan de wan sma san e fuka yu, wan sma san wani tyari wan trobi, e tyari wan trobi kon na yu tapu, yu ferstan, èn a sma kisi yu. Yu ferstan? A no taki a sma seni wan sani kon gi yu, sonten a kan tu, ma sonten na wan kon wan mofo taki feti. Yu ferstan? Èn a sma feni yu, ma yu, den konfo fu yu gi en mankeri tu. Yu ferstan? Dape yu si dati na yu wini, a sma wini tu. Yu ferstan? Ma dan yu mus kon overkom dati a sani disi no psa moro. Dati wani taki toch, brada of sisa. Yu mus luku, Jerry. Dati wani taki yu mus luku pe a probleem disi ontstaan. Èn san psa in de afgelopen dagen, dape yu o sabi taki san kon leiden op dati den bigisma kon sori yu a boskopu disi. Want te den bigisma e sori disi, dati wani taki wan sani de gaande of wan sani ben de gaande, ma luku san kon psa. Yu ferstan? Èn a tori disi yu mus luku na wroko pe. Yu ferstan? A bun, grani lespeki fasi. Albert Pinas, odi, odi. Vanessa Koning Veranderd, odi, odi. Moet je, oh, wat zeg, ya toch, a obia o taki toch, te yu go ini a busi toch, yu o bari odi, yu o taki odi, a obia sabi san a mus du. Te yu mopo ini a busi, a obia sabi sortu handeling a mus du. Yu mus bari odi baka toch. Èn te yu mopo ini a busi toch, altijd yu e kon, yu no, meeste geval, a obia o taki yu no mus go na baka. Wi sa yere, yu waka go na fesi. A no taki wan sani o psa, ma yu mus libi ala sani, omdat sanede te yu drai kande, dan sonten, sonten toch, yu o si sani san kande yu ai no ben mag si. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten a kan lopo taki wan sani kon psa nanga yu. A no taki wan hebi sani, ma meeste geval te yu waka mopo ini a busi, te yu go du yu belang, yu no e waka baka go luku, yu no e waka go luku na baka. A obiaman o, en na laste wan san o waka mopo ini a busi. Daarom te yu e go a busi, no waka yu, no de na laste sma mopo ini a busi. Na obiasma mus de. A obiaman no mag waka fesi. Te a obia waka go a fesi, na te a o go ini a busi. Te yu go ini a busi, a obiaman e waka fesi. Te yu mopo uit a busi baka, na en na laste sma san e mopo uit a busi. Te yu si wan obiasma waka go na fesi, go ini a, mopo uit a busi, betru lon. A betru lon. A betru lon. Ofu a obiaman no sabi neks san e psa. Zomaar go ini a busi. Oké. Minda Kalimo, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Kamali Galant, odi odi. Dankjewel. Mrs. Blue, odi odi. Eric Mark, wat is het? Markit? Kom ik, ja, eens even kijken. Ja, Eric Markit, odi odi. Mr. Blue, odi odi. Wat betekent dit elke keer wanneer ik een oom van vaderkant tegenkom, waarmee ik en mijn familie niet op goed toe voel ben, krijg ik en mijn vriend ruzie. Elke keer wanneer ik hem tegenkom. Even, even. Odi, odi, wat betekent dit? Elke keer wanneer ik een oom van vaderkant tegenkom, waarmee ik en mijn familie niet op goede voeten zijn, krijg ik en mijn vriend ruzie. Elke keer wanneer ik hem tegenkom. Nou, a kan de so taki, yu taki te yu anga, te yu miti yu omu altijd, fu fara sei, wan sani e psa, yu anga yu vriend e kisi trobi. Ma san mi o aksi, te yu miti a omu, sortu handelingen wi e du? Yu e snapu taki anga en, yu e seki anu, san e psa? Want a kan dati a omu fu yu, mi no taki a de so. A kan dati a omu fu yu e waka nanga wan sani, of a abi wan sani na en skin san a e lobi, dan a e abra en kon abra gi yu. Èn dan te yu e go baka na yu vriend, yu e waka nanga sani, dan a sani a tyari wan ogri. Of sonten, sonten. A kan de tu taki wan sani san e waka nanga omu te yu, no. Èn a sani disi e taki e psa ala leisi. Dati wani taki tu, sisa tu. A omu fu yu e du wan sani nanga yu. Èn a no altijd te yu e miti nanga en. Sonten, sonten, winsi te yu no miti nanga en. Winsi sonten, sonten yu e miti nanga en. Wan sani, yu luku altijd, a no te yu miti nanga en altijd, yu anga a vriend fu yu e kisi trobi. Sonten, son leisi, son leisi, yu e prakseri a omu dati e kon ini yu ede, luku tu taki yu e kisi trobi nanga a vriend fu yu. Wan sani de moksi nanga omu fu yu. A wan famiri sani, maar wan probleem de. Wan probleem de. Èn a probleem, a no now a probleem dati de. A probleem de o langa ten kaba. Èn ma yu mus taki, omdat sei mi wani aksi wantu sani, san e psa eigenlijk, want wan dipi fu a sani, wan sani de san no de bun tussen yu nanga yu omu. No. Èn a no now a sani e spelen af, a sani e spelen af wan heri tijdje kaba. Maar bel mi, seni wan boskopu gi mi tamara, niet vandaag. Stuur een boodschap voor morgen. Dan gaan we erover praten, ja? A bun. Gerda Cameron, odi odi, Willy Duizer, odi odi, grantangi, dankjewel. Even, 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 even. Ja. A moi, a moi spelen te snel. Dankjewel, Romano, Roman, no, Raman, is het Ramona? Maisini, odi odi. Lodwijk. Ludwig van die Wie, odi odi. Soms als ik in gebed ben, voelt het als mijn hoofd en mijn lichaam in de Ronde draait. Now, te dati e psa toch, lespeki grandsaka fasi. Teki yu pikin palm, hè. Dan yu e wreef, teki a palm, poti en so ini fesi, dan yu e du so. Dan yu e hari en go ini sei, wan leisi of tu leisi efu yu wani. Dan yu e bari odi, odi, brada, odi, odi, baya mi bigisma, lespeki grani. Efu taki yu de a lontu, baya, seki mi ede gi mi. So, dan un seki yu ede so. Èn bikasi san e psa, na wan bigisma doro. Na wan bigisma doro san e kon bari odi, of san e kon taki nanga yu, of san abi sani taigi, èn na so yu nanga en o kriteri. Dan te a e piki yu taki ya, a de, a seki ede, èn dan yu mus taigi en taki luku, efu mi o aksi wan sani, efu a de so, yu mus seki mi ede so, efu a no de so, yu mus seki mi ede so. Dan so maniri dati yu nanga konfo e kriteri. Èn dan a belangrijk sani san yu mus du, san yu wani sabi, na sabi sortu konfo nen. Aksi en baya. Eerst yu aksi en baya, suma na yu, sortu konfo na yu. Te a piki yu, yu e aksi en sortu sei a mu opo, masei. Dan yu e luku efu a piki, masei, dan yu e luku efu a piki, ya. Dati yu wani sabi, dan ini wan sani san e kai ede, yu e kruderi nanga en, ya. A bun. Dan gaan we naar Basili Denzel, odi, odi. Sasa, odi, odi, konfo, sorry, mi taki mi mus go na busi go sreka en patu. Wakti, odi, odi, konfo, sori mi. Oké, konfo, sori mi taki mi mus go na busi go sreka en patu. A sori mi a dri futu patu nanga wiri, nanga pel ini, wakti, wakti. Dri futu patu nanga wan langa speer ini. A taki te mi sreka a patu fosi, sori mi pe a konfo. No, no, no. Yu no mus go du a sani dati. Want te yu du dati, o taigi suma na en. No, a no kan. Èn a poti wan speer ini a patu. No, a wan verkeerd sani. Want apuku no e waka nanga speer. No, no e waka nanga speer. A ingi wan e waka nanga speer. Oké? Èn a taki te yu kmopo ini a busi, o taigi sortu konfo nen. No, yu no mus go du en. A e kori, a wan kori dape. Want fosi yu go ini a busi, a mus taigi suma dape toch. A enigste konfo san e gebruik apuku, na apuku, na dri futu patu. Ala tra konfo e gebruik a dri futu patu tu. Ma te a e kon sreka, tra konfo e sreka ini a dri futu patu tu. Ma apuku moro furu, man of uma, e waka nanga dri futu patu. Èn efu eniwan taigi yu taki a wan apuku gado, dati betekent a no wan apuku dape, a wan konfo san e kon yu dape. No go du. Jerry Wilson, odi, odi. Ja, wilt u volgende week over de Opete Kromanti praten? Jerry, mi abi wan, ik heb twee of drie Opete video's. Mi, ja, efu yu kan go arki na den. Efu yu no kisi, efu yu no puru noti uit den, meki mi sabi, ya. Ma mi denki mi abi Opete video's, ya. Maar meki mi sabi, ya. Marina Amelo, odi, odi. Oh, ui, a sani snel, ya. Odi, odi. Ya, Winston Johan. PAS, odi, odi, goedenavond, meneer Kino. Wat betekent dat als je vriendin me vraagt om ze te baden? Ik heb daar een ingi bad gegeven en ze was in trance. Alleen zegt ze niets voor het eerst was ze in trance. Nou, efu a, fa den kari, efu a aksi yu, now, a no zomaar o aksi yu. Efu wan sma kon aksi taki, ei, du so wan sani gi mi, a no zomaar. Èn efu yu gi en wan wasi, a wan bun sani. Èn efu a go ini, efu a no taki trance, efu a konfo bari en ede, no, a konfo bari en ede, a konfo no taki, ma yu mus taki nanga a konfo tu. Want efu yu no taki nanga a konfo, dan a konfo kande no taki. Yu ferstan, yu mus aksi en, efu yu no wani te wan konfo e bari, altijd yu wani sabi pe a kmopo, suma na en, sortu konfo na en. Oké? Ma efu a no taki, a no erg. Ma a kon, sonten a konfo kon taki, a kon sori taki a teki a watra èn kon gi tangi. Yu ferstan? A dati, ma na wan bun sani. Yu e libi en dape. Efu wan tra leisi yu sabi kande sonten san yu mus du, yu mus taki, dan yu luku. Èn luku, èn aksi a vriendin san a e si, san a e yere, èn en boskopu, want dati na moro belangrijk sani, ya. Don Zero Pinas, odi, odi. Odi, odi, weet u misschien wat het betekent, wat het is wanneer je linkeroog van tijd tot tijd flikkert? Nou, a sani dati, oogleden. A sani dati, flikkert, oogleden. Nou, a sani dati, sonten na konfo, a no sonten, in meeste geval na konfo. Ma sonten a kan dati ai weri tu. Ma sonten so na konfo. So konfo no mi no sabi. Maar na konfo. Omdat sanede, mi abi ervaring nanga sani dati. Na konfo. A e flikker so, tut, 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 tut. Èn son leisi a e flikker ini wan ten. Èn a e flikker altijd. Son leisi. Yu ferstan? Sonten yu abi go sidon kruderi nanga den konfo fu yu. Yu abi go sidon kruderi nanga den konfo fu yu. Luku san de èn san e trobi son leisi. Luku san yu wani sabi. Yu ferstan? Èn dan te yu e taki, dan yu si te nanga lasi a o gwe. Maar yu mus go kruderi nanga den bigisma fu yu. Sranan Uma, graag uitleg. Ik droomde dat een aangetrouwde familievrouw thuis bij mij kwam en geld gaf. Ze ging toen gelijk weg. Achteraf bleek dat het geld nat en geschud was. Nou, dati wani taki, san yu si dape toch, sisa, a wan kori. Want efu a sma tyari a moni, dan yu luku taki a moni no bun, a moni sani, dati betekent a konfo e kori yu. Omdat sanede a konfo e kori yu, omdat sonten a kan de, toch, a kan de taki ini en arki, yu ferstan, yu tranga yesi, yu ferstan, èn te sani e psa, dati a konfo e sori son leisi taki luku, mi kan, mi abi, mi abi. Ma mi no gi yu en, omdat sanede, yu e du wan sani san mi no lobi. Èn te konfo e kon sori yu a sani dati, is altijd wan, fa yu e taki, fa mi e taki altijd. A no wan bun sani. Èn altijd yu mus taigi konfo taki no, yu no mus sori mi moni ini dren. Yu mus tyari en libi, libi te mi ai opo, mi de a krin, yu mus tyari en kon sori mi. Ma dape direct yu kan si a e kori yu. Na wan kori. A wan kori, ma a e taki wan taki nanga yu. Taki yu e du wan sani san yu no musu du. Yu ferstan, èn yu tranga yesi. Èn te den kon so tapu a pisi sani disi, dati wani taki a no wan leisi, na wan tu leisi yu e du a sani disi, yu e du en meermalen. Daarom a e kon nanga a pisi tori dati na yu tapu, ya. Mi opo mi piki yu, piki gi yu. Sasa, ik heb vaak last van dat alleen mijn rechteroog prep donker, zegt er is niks met mijn oog. Ya, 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 ya. Yu no abi go na datra, yu no abi go na datra. Yu no abi go na datra. A konfo dape. A konfo e taki dape. Neks no sani yu ai. Na konfo. Na konfo. Dati so mi taki toch. Yu mus go taki nanga yusrefi. Luku san yu fugai. Èn luku san yu wani. Èn go taki. Ankrijf Lako, odi, odi, wat betekent het als iemand je een witte schoen geeft in een droom? Nou, wan weti su, nou, wan moi su, yu ferstan. Oké. San yu psa toch, a pasi san yu e waka toch, yu e waka wan verkeerd pasi. Yu teki wan, a no direct wan pasi, ma yu e du wan sani, èn a sani san yu e du, yu no mus du en. Yu ferstan? Dan a konfo e sori yu taki luku a su disi, na a pasi disi fa nanga a su disi, na a pasi disi yu abi waka. Want san yu e du now, a pasi san yu e waka of a sani san yu e du, a kan de iniwan sani, hè? Wan sani san yu e du a no bun. Yu ferstan? A no bun. Waka so a pasi. A dida dida a si a gi wan su. A gi wan weti su. Fu meki yu luku taki, ei. Èn a weti su, te yu luku a su, a su na wan moi su. Maar yu e du wan, leki fa mi taki toch, yu luku san yu e du. A kan de iniwan sani. Ma luku wan sani san yu e du, no bun. Of wan sani san yu o go du, no bun. Yu mus du en, yu mus du en a fasi fa yu si en bifo. Yu si en bifo, ma yu go change en. Yu go change en. A ben bun, ma dan yu go change a sani. Yu no ben mag change en. Yu ferstan? Èn yu musu du en wan fasi fa yu si en, èn nyun fasi. A no mus de a owru fasi. Wan nyun fasi. Yere? Mensen, brada, sisa, disi ben de baka Gino Vient, mi, Gino Vient, obia man Gino Vient, Kantasi obia, Titi na nen. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki nanga saka fasi di un kon tide kon arki a program A Konfo na wi sani. Mi e gi den konfo fu un grani, lespeki nanga saka fasi. Nog een vraagje, kleine meneer Gino. Ik droom dat een kleine jongen achter me rent. Nou, a kleine jongen san e lon baka, no e lon baka. Ma sonten, sonten a kan de wan ogri. Ma a lon san e lon, a bakru dape san e lon na en baka. Ma san ede e lon na en baka, mi no sabi. Èn a fasi fa a e lon na en baka, yu mus luku fa a e lon na en baka. Yu mus seni a dren gi mi helemaal, want a dren no de, yu taki a e lon na en baka. Ma fa a kon dati a e bigin lon na en baka? Fa a kon? Èn pe yu miti en, pe yu ben de? Ala den sani dati yu mus sabi. Yu ferstan? Want sonten, sonten a kan de yu bakru, of sonten, sonten a kan de wan sma sani. Yu ferstan? In meeste geval bakru no e lon na en baka. Yu ferstan? Of sonten, sonten a kan tu taki a e gi wan waarschuwing tu. Yu ferstan? Want kande son leisi a no a eerste leisi. Yu ferstan? A e kon sori sani, ma kande sonten, sonten yu no e arki. Yere? Sasa, een vuiste weg door die ondergelopende straat. Die dag voordat ik die droom had, had ik een hebi watra gebaad. En fietsen weg door die ondergelopen straat die dag voordat ik die droom had, ik een hebi watra gebaad. Ah, ik moet even terug naar het ding gaan kijken. Zo snel ik dan dat ik in een huis was wat helemaal onder water. Oh, disi na heri tra sortu dren baka, yu si en kon gi mi. Ik droomde dat ik in Suriname in een huis was wat helemaal onder water was gelopen. Toen ik uit het huis ging, was de straat ook onder water. Ik huilde in mijn zus schoot. Waarom ik huilde, ik zei niks. Oké. Dya e taki, ik fietste weg door die ondergelopen straat. Die dag voordat ik die droomde, had ik een hebi watra gebaad. Oké. San e taki dyaso toch, yu wasi wan hebi watra, baka di yu wasi wan hebi watra. Toch yu, wakti, san de andere, Suriname in een huis was, ik droomde dat ik in een huis, Suriname in een huis was, ja. Dape toch. Want a watra san yu wasi, a hebi watra san yu taki yu wasi toch. Mi no sabi suma meki a watra gi yu. Maar a watra no de na fasi. Want anders, noiti yu bo dren nanga watra baka. Yu ferstan? Èn fa a watra de. Yu ferstan? Èn a e skrifi taki a heri strati de onder water. A oso pe yu ben de de onder water. Dati wani taki toch, sisa. Na watra san yu wasi. A no ben de wan bun watra, a no doro. Mi no sabi sortu watra yu wasi, san yu poti na watra. Sma e taki hebi watra, mi no sabi san na hebi watra. Efu na wan ala kondre watra yu wasi toch. Efu kande sonten, sonten den wiri, son fu den wiri san ben de na watra, no mus ben de na watra. Want anders yu no bo dren a pisi tori dati. Ya. A sma of yu sa bai a wiri of wat, check luku san a wiri, den watra, san ben de ini a wiri. Sortu wiri ben de. Want dape a sani go verkeerd. Wan sani go verkeerd dape nanga watra, ya. Nou mensen, goeiedag. Dankjewel. En ik wil praten. Zien we elkaar volgende week. En mensen, mi sabi taki mi bel unu. Ik heb het en ik zal alle doen wat ik moet doen om u allemaal terug te bellen, ja? Odi, odi, odi. Grantangi nanga lespeki fasi tapu a dei disi. Èn mi gi un grani, ya. Odi, odi, odi.